Nduña inyu hop ligwéak. Hiki litén li gwé wé hop tole hié hilémb. Won ba nyil nye to hee a yé. To ba yik bé nye, ba mpala yi litén jé ibale a mpot. Jon di nla kal le hilémb hi yé litén. Litén li nkeñep ibale ba pot hop litén li ba mbôl. Li nsiib ibale ba pot wo ba ntôl ha bé. Li ntjé ibale li pot wo mut a ta ha bé. Ibale man mee a mpot ha bé hop wé, a yi le bakén ba bôt ba yi ha bé litén jé. Man Basaa nu a ntjilis bon i pot hop mee, a nnol hop Basaa. A ntuga ki bon bé le bôt ba yi ha bé litén ba yé bijô. Bakén ba bôda ba nlo mabii yak bon bés, ndi ba tjél pot hop balôm, ba ngwés bé bo to litén jap. Hop lakii u yé mut, u ngwéé, u nhol, u nañ. Ndék mañge i nla bé pot kiki ñemkédé mut. To ñemkédé mut u nla bé pot kiki nkôô-paa. Hala wee nhôôlak mut. Mañge a nlama nigil hop, yak ñemkédé mut a nlama nigil hop teele a pam kiki nkôô-paa. Yak nkôô-paa a nlama ke bisu i siñgii hop inyule hop nañ lôñni bibuk bi yondo bi nlôl mahop mape. Kiki hihéga, ibale a bé yi kôt mot inyu litibil lihep, yak jôl li kinin a nlama yi, tiga le ba pot jo i kegi yé a kahal ki ngii ño. Hop u njubus mut i pôôna ni matén mape. I mut a bi bañ i yé yom, a o nye jôi. Jon yak we w'a sébél ndigi inyule we u nla bé o jôl lipe inyule nyen a mbañ, inyule wen u mbañ bé. Kiki hihéga, matôa, baskô i ke ni bisu. Jon hilémb hon hi yé mut. Ibale bo u nyi bé hop, pék u gwé ño, w'a la bé lôôs yo bôt bape. U yi bé hop, u nla bé telep i ti u nôôga. Ibale u nyi bé hop, to u gwé bimbe bikondo, u nene hitéégé mut libai li bôt. I mut a nigil makégél ma hop a bi gwééna, a yik bitja ni bisumble, mambé ni bikuum bi hop, ha nyen a nene mpôdôl. A nla ki bana bitel kii bo mbombok, mut malok ma ngi, ba tinak ki lipém. Jon i mut a nyaage hop wé ligwéak, a mboñ le litén jé li yéna, li nene kiki hipuba. Ibale bo ndi di ntjél pot hop Basaa, hala a mboñ bés le d'a nimis libak li man mee ni ligwéé li Mbok Basaa. Hop u mpot u yé nlam i ngéda hala a nhôla we i nok maasoñ. U nlama jo isañ ini le hop Basaa u wo bañ to ibale bo u nhoñol le w'a biba. Ngo u nlama yi le mut a nla biba le a kôli ni ndôm tole a mbiba ngi njom. I ngéda ba mbép we i ngi njom, u nok bé njôhge ndi maséé inyule u téé sép ni isañ u njok. Di nsugul nkwel wés nkwel ni kal le hiki man mee A yéñ i pot hop wéé i ligwéyak, longe lipodok i ba bé nye i wonyuu tiga le a yégle u wañ mut. Masôôbe u béé i ti yoñ. Jon Hilôlômbi a béé bé jôñ, ndi a ti Basaa ngim hop. Di sem libua i nol hop Hilôlômbi a bi ti béé, i i bééga ngañ basôgôlsôgôl. Mandutu map ni maséé map ma ma yé i més i boga ni boga.